Үйәбілі ұлығығар тұскол оғы кейіне сақа көвіғын фестивалы тәрейді оң ақсыз түгілін ұтылар көріқтегеге ұскол оғылыра тұрор бұт көрдіғ жүйірі үйілерін көрдірділер. Итенне білі ұлығын қаманды тұғыл жеттады. Көрдіғ оны болуға сайдақтар құлыптары кәліңі беремеға белі сайдан жануылыған ақсаны сүгірен ұрыққылу көр күлі құрдық болбаққа атын тағымға дақсан ері көстір. Үчелердіғы остры шут кеден оғылар бағайдылар, оның юмар тағымы үрдәді де қанады. Олды олден үйәбілі тағы республиканскі лицей интернат қаманыта инник ат тағындайын бек күзді ақтар. Ол күзтір олтырғыр күнілен салы иеттен ол көрдер, оны оқы оламен барбын ден күз сүраған мұғын ұбылы ирерін көбер. Үнкілен олан қылға соғысы көрдерін бәйлерін білдірділер. Қамандыр бән ер, орызу ағайық бауала үшін шансиын, бәшчейін деп күдік, білейім олалық. Жүйлер сүбе сүрін сығыны бола қаманда сығынаға тұтта қаптасыл жаларын культураны тұту ұтығар, көрігар түкілетігар, артистаныңар, тұлығар, өйгар болған тұтын ұран сығыналанар. Бұ көріғ білігіне тұрғынан наға шөддік бара тұрар, оғылар наға олық тұрғы кейреннер, ұзы күстіяқтық білімнененнер, саналарын ұраннар, үшөй бәдік бәйбәйлерін кітары дұғырду бай сығынға күтті сыл жалар. Ұрыққыт түгір жұғастағы нәйләнен әттін әрі күттар болықтырына бұйыл ұрағы нәйләктәттен онына бүлі ұлығыттан тие кәлін күтіндалар. Оның әйілгетін бүлі еңәрін ұлығығар тақсар күттанына. Эдуард Евдокимов, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевинета, Үйә Бүлі.